ac yn sicr efo'r stad wedi datganoli bod y gwasanaeth ar gael yn Gymraeg. Dydy ddim yn protest yn erbyn rhaid. Mae hyd yn oed un gwybod heddig yma yn ymgyrchu i sicrhau bod y gwasanaeth Gymraeg yn y carchar ar gyfer y tro nesaf i mewn na. Oherwydd mae'r Llywodraeth yma, Llywodraeth yr Ymerodraeth oedd yn gyfrifol am y sefyllfa tai. A dwi yn dynodol un peth. Pan bydd y cais yn dod am Nebeiddo ac ymwneud yn y farchnad, bydd y Llywodraeth yma yn mynd i'r sylloedd yn defnyddio cyfryngau i trio lladd hynny a cadw'n gwaith, a cadw'n cyfreithion. A bod dosbarthu tai yn ôl arian, nid yn ôl angen cymdeithasol. Dyna yn ola di'n Cymdeithas chi. Dyna yw hanfod y chwildod si-drais. Chi ddim yn cychwyn criticio yn erbyn rhain. Chi'n cychwyn trwy cadarnhau yn pobl yn hunes. Ac mae cannoedd a cannoedd fan hyn ar waith Eisteddfod yn dangos bod hynny wedi digwydd. Bod pobl Cymru yn benderfynol y gadw ein cymuned y Cymraeg. Wedyn, da ni ceisio cadarnhau ein Llywodraeth yn hunain. Cael Llywodraeth Cymru gwneud safiad ar ben ar ran pobl Cymru. Ac wedyn, pan mae hynny wedi gyflawni, a da ni bell ar y ffordd yn ymgyrch yn neud na. Pan bydd hynny wedi gyflawni, mae'n gwrthdrawiad rhwng Cymru a'r Llywodraeth y Deyrnas Unedig. A trwy'r ymgyrch yma, yn fwy tebygol na trwy unrhyw referendum a daw annibyniaeth i Gymru.